Эти горы, это небо над селом Гавр в Бахчисарайском районе видели многое. Радости, горести, а после и настоящую трагедию нашего народа. Но трепетную любовь к этим местам у уроженцев села не смогла уничтожить ни война, ни депортация. Напротив, она стала только сильнее за долгие годы разлуки в ссылке. И вернувшись на родину, вот уже около 30 лет выходцы из села и их потомки собираются у реки Бельбек на традиционную встречу односельчан, чтобы молитвой почтить память предков. Amanlıq ber, cenk olmasın, yer yüzünde tınçlıq olsun, Allahım. Amin. Halqımız öz ana yurtunıñ saibi olıp yaşasın. Amin. Ve bizim kelecegimiz, yaş nesillerimiz, Allahım, sağ-selâmet, uzun ömürli olsunlar. Amin. Rametli babam da, anam da Boköyden ediler. Rasim ağa, menim babamnı bilmeyen adam yoq edi Boköyde, çoq. Birinci toplaşuvın, Boköyniñ toplaşuvın, doqsanıncı seneler edi bekim. Bu ab yerde, bu yerde babam toplağan edi. O, aqılıma qalğan olsa, Qurban bayram edi ğaliba, qoylar ketirip soydılar, pek çoq cemaat bar edi. Şeñ balalıqları tüşedi aqılına ebet. Ab yerde köy, Gülsüm bayır deyler, Boyka qaya bar. Soñ bek güzel yerler, bayırlardan tayğanlarnı ayta ediler. Baarde ağızlarımız yeşil, bütün otlar aşap yüre edik, dağlar şeyde. Ebet, balalıq, balalıq. Mına özümizniñ Vetanımız mında. До депортации в селе Гавр проживало около 170 семей крымских татар. Сегодня их 80. Но раз в году сюда приезжают те, кто родился здесь. Одна из них – Фемия Алиева. Во время ссылки ей было всего 5 лет. Каждый год она возвращается в Гавр, чтобы вновь вдохнуть воздух родных мест и увидеть дом, в котором родилась. 39 senesi doğuldım mına bu köyde. Üyümiz tura. Mına erçikke kirgenimden üçünci üy. Babam cenkte edi. Poyezd içine ketkende, mına bizni alıp ketkende babam kirgeni aqılımda. Quçaqlap öpken edi. İ vot bir daa körmedim. Biz Mirzaçölge tüştik. Quyu bar edi, 17 mi, 18 metr. Anam men daa ufaçıq edim. Tomalaşıq, böyle suv çıqarğanda o demir kelip, nasıl ura, anam ketti. Biz qaldıq ekimiz. Soñ birimizni emcem aldı, kencem, bir meni dayım aldı. Soñ tatamnen qaç yıllardan soñ körüşmedik. Avde bolıp Özbekistanda. Baba dedem doğğan yer balam. Bu yerde ağamlar öldi. Eki ağam öldi, qardaşım öldi. Qarbaba bitamlar öldi. Bu yerde azizler bar. Olarnıñ episi içün añmağa keldik. Üyde oturıp añğanıñ başqa, topraqqa, doğğan topraqqa kelip aytqanıñ başqa, añğanıñ başqa, balam. С каждым годом уроженцев села становится все меньше, но спешат навстречу их дети и внуки, чтобы не потерять связь друг с другом, разбросанным теперь после возвращения из ссылки по разным регионам полуострова. Ğavr köyü maña pek qıymetli. Tek bu köyde, ebet, aytam da sizge qaytaram, qarbabamlar, babamlar doğğan yeri. Qart dedem Afız Osman, soñ qarbabam Qurşut ve meni babam Ebazer, Dareci Ebazer, onı dareci çala edi, onıñ içün onıñ lağapı Dareci Ebazer. Dua oquğanda meni közüm yanına bilesiz ne keldi? Mına babamnıñ yıfaqlığını kördim, bir onım, on eki yaşındaki vaqtı keldi közüme, qolunda daresi ve o mına bu mallerde çapıp cürgen dare çalğanını közüme köründi. Приехал, нашел родителей дом, очень счастлив, вот детей привозил, показывал им, чтобы мои дети знали хотя бы откуда у них корни. Чувствуется, где наша земля, свое что-то родное. Хочется, это, как сказать, поднимает дух, поднимает, ну, как сказать, чувство гордости за свою землю, а и хочется это прививать своим детям. Биташка, конечно, с большим трепетом относится к этим местам, так как родилась здесь. Мы стараемся посещать эти места, потому что это очень важно для нашего народа, для нашей истории, для нашей культуры. Мы знаем историю от Биташки в подробностях, как, что все происходило. Как их отсюда выселяли, с каких мест. Ее дом стоит, она периодически посещает его. Встречи односельчан в деревне Гавр проходят душевно и тепло. Этот день они проводят в кругу знакомых и родных, тех, кого объединяет трепетная любовь к земле предков. Bu köylerge kelgende men er vaqıt qarbam, baba-dedelerimiz aqılıma tüşe. Men bu Ğavr köyünden pek ğururlanam. Ta dağlarından, taşlarından, er şeyden. Endi er yıl kelemiz, Alla qısmet etse. Sağ-selâmet olsaq, balalarnı da alıp kelemiz, torunlarnı da alıp kelemiz.